Fàilte air ais gu Na Traoidhtearan air BBC Alba, còmhla riumsa, Claudia Winkleman. Tha sin ceart, tha mi air BBC Alba a-nis cuideachd. Chan eil ùine air fhàgail airson còmhradh, feumaidh gach cluicheadair a-nis bhòtadh. Cò na traoidhtearan? Sgrìobh am freagairt agad sìos. Feumaidh an cluicheadair leis an àireamh as motha de bhòtaichean an geama fhàgail anns a' bhad. Cò thagh sibh? Tòisichidh sinn le Màiri. Calum. Duilich, a Mhàiri. Calum. An-diugh, mise a thagh Calum. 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 Tha am bhòtadh a-nis deiseil agus le còig bhòtaichean, Calum, tha mi duilich, ach feumaidh tusa fàgail. Trobhad is seas air an spot ri mo thaobh. Bha làn fhios agam nach robh seo a' dol a dh'obrachadh air Alba. Ò, Dihaoine mu dheireadh thall, chan fhada gus am faigh sinn dramaichean às dèidh obrach. Uill, chaidh fheuchainn ann an toiseach, nach cuir sinn an òrdugh againn dha? Deagh bheachd. Bidh am bàr a' cur thairis. Dè ghabhas sibh, Mharsaili? Glainne fìon geal, tì bheag. Tì mhòr dhòmhsa. Jordan? One mojito, please. Dè thuirt thu, Jordan? Mojito. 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 It's a standard, simple drink. Rum, lime, mint. Gàidhealtachd Alba, an fhàsach mhòr mu dheireadh san Roinn Eòrpa. Tìr dùthchail aibheiseach, a bhios a' sìneadh thar mhìltean. Agus, ma chleachdas tu do chiall, gheibh thu de bheathachadh 's a dh'fheumas tu airson tighinn beò agus soirbheachail. Ach feumaidh fios a bhith agad far an lorg thu biadh. Far an coimhead thu. Sin a dh'fhàg mise an-diugh anns an àite seo. Ri taobh slighe 500 a' chosta a tuath. Nis, thèid agamsa air deagh bhiadh a thoirt às na bhios na luchd-turais gòrach a' ceò a-mach às na bhanaichean campaidh aca. Uill, an-diugh fhèin, fhuair mi McDonald's agus Tim Hortons, Burger King agus, uill, pizza bho Domino's, agus an-dràsta fhèin, nach eil agam ach KFC agus Irn-Bru airson na phàigh. Oh. Ithidh tu do chorragan, eh? Bon appétit! Agus seo sinne, tha cuideigin dìreach air bogsa làn donuts Krispy Kremes a cheò a-mach. Oh, milis! Agus a-nis tuilleadh fiosrachaidh air na trioblaidean a th' air a bhith aig bàtaichean-aiseig CalMac. Tha trì bàtaichean-aiseig briste, a dhà fhathast gan togail, aonan air a goid le spùinneadairean agus tè eile a tha fhathast ag obair. Chan eil dad sam bith ceàrr oirre, 's e dìreach aig an àm seo chan fhaighear lorg air na h-iuchraichean aice. Mar sin dheth, tha iad air cuid de shoithichean a tha beagan nas sine a thoirt air ais. Bidh an Geora a' seòladh eadar Bàgh a' Chaisteil agus an t-Òban. Air an t-seirbheis eadar Ulapul agus Steòrnabhagh, 's e bithearlainn Goraidh Chròin a bhios a' seinn. Bidh an long chogaidh aig Ruairidh Buarasach air an t-seirbheis eadar Ùige, an Tairbeart agus Loch nam Madadh, agus a' lìbhrigeadh na seirbheise ùr eadar Barraigh, Leòdhas agus Rònaigh, bidh bàta Sheumais is Seumas aig an stiùir. Feuch an cùm sibh Seumas air a dhòigh a-niste. Dhaibhsan a bhios a' siubhal eadar Tràigh a' Chaisteil agus Àrd Rosain, gheibh sibh na ràimh agaibh pèin, agus air an t-seirbheis eadar an Lèargaidh Ghallta agus Port a' Mhuilinn, gheibh sibh Pedalo an duine. Tha mi an dòchas gu bheil a h-uile duine agaibh cofhurtail. Chan eil ach mu 20 mionaid air fhàgail mus landaig sinn ann an Glaschu, ach an-dràsta, gabhaibh fois agus taing mhòr airson Loganair a thaghadh. Siuthad a-nis. Dè? Siuthad. Thuirt sinn nach eil ach 20 mionaid againn air fhàgail. 20 mionaid airson dè? Airson an rud a bha sinn a' dol a dh'fheuchainn ri dhèanamh air a' phlèana. Why? No, chan urrainn dhuinn. Och, Kevin, 's tusa a bha a' bruidhinn mu dheidhinn. Aye, bruidhinn mu dheidhinn, ach tha e diofraichte nuair a tha sinn an seo. Agus tha e mì-chomhartail. Tha thu glè cheart. Tha e mì-mhodhail. Okay. Chan eil fhios agam cuin a gheibh sinn an cothrom seo a-rithist. Hello. Gabh mo leisgeul, am faod sinn dà chupa tì eile fhaighinn, mas e do thoil e? Dà chupa tì eile? Air Loganair? Salach oirnn. Mo leisgeul, bha mise sa taigh-bheag agus tha inneal nan tampons briste. Duilich, tha iad a' dol ga chàradh Diluain. Am b' urrainn dhut fhèin aon a thoirt dhomh? Duilich, a ghràidh, ach tha bùth shìos an rathad. A-mach an doras a-staigh agus dhan taobh chlì. Ceart. Thèid mi ann. Ach greas ort, bidh i a' dùnadh ann an 10 mionaidean. Tapadh leat. Hey! Hey! Seo, tusa an tè a bha a' lorg tampons, eh? Bheir mi dhut bagaidh agus gun dùin a' bhùth mus ruig thu. Siuthad, leum air bòrd. Seadh. Tapadh leat. Ò, tha bean agus ceathrar nighean agamsa. 'S tha e sean a bhith agam nam bhaga, ach bha siud ann ceithir de na mhìosan ann. Math gum thuigsinn. Bha thu a' sireadh tampon? Bha. Anna, Anna, tha i seo, dè an tampon, tha i seo. Siuthad, a thasgaidh, a-niste, ciamar a tha thu a' faireachdainn? Chùm sinn a' bhùth fosgailte air do shon. Nuair a chuala mi, thuirt mi, cha dèan math dhuinn tè a tha a' tadhal air a' bhaile bheag againne fhàgail ann an èiginn. Anna! A-niste, dè tha a dhìth ort? Sruth àbhaisteach, trom, neònach. Dìreach àbhaisteach. Anna, àbhaisteach! Tha thusa trom. Right, greas ort, Anna. Right, siuthad. A-mach à seo leat. Cheers! Ò, sin i! Dè chaidh air tampons fhaighinn? Aye, fhuair mi na tampons. Ah, hey, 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 hey! Slàinte mhath na tampons, eh?